I Rirhandzu ni tintswalo. Chine wava nacho, Faresa chine. tshine wa vha natsho, faresa tshine wa vha natsho, u si tende u fhungudzelwa. Hu na vhutshilo kha tshifhambano, Yesu u ri sedza tshone, zwa ḽino shango ndi ḽifhedzi, sedza lupfumo kha tshifhambano. Sedze, sedzesa vhutshilo, sedze, sedzesa tshifhambano, sedzesa tshifhambano, sedze, sedzesa vhutshilo, sedze, sedzesa tshifhambano, sedzesa tshifhambano. Nga ḓuvha ḽe nda vhona mutshidzi a takala a tshi mbona, musi ndi tshi dzhena zwivhini nda sedza tshifhambano ndo tshila. Sedze, sedzesa vhutshilo, sedze, sedzesa tshifhambano, sedzesa tshifhambano, sedze, sedzesa vhutshilo, sedze, sedzesa tshifhambano, sedzesa tshifhambano. Ndo dzula ndo sedza tshifhambano, ndo fulufhela Mudzimu, Sathane ha fheli muthu o fulufhela maanḓa a ṱaḓulu. Sedze, sedzesa vhutshilo, sedze, sedzesa tshifhambano, sedzesa tshifhambano, sedze, sedzesa vhutshilo, sedze, sedzesa tshifhambano, sedzesa tshifhambano. Amen. Nga ni songo tenda na muthihi a tshi bva a songo a pfesese nda sedzani zwoṱhe zwi no swika nga hu sa fheliho. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Hai, ri khou livhuwa Mudzimu wavhuḓi. Vho Ṋamangani vha tshi ndi Mudzimu wa manakanaka, i nga ngo Mudzimu naka. Ri khou dzhena zwino ri yo fhedzisa tshumelo yashu ya matsheloni. Ri ḓo wana zwino kha Luka, ri ḓo vhala kha Luka chapter 23. Khensa Xikwembu hi Paseka leyi vo mufundhisi wa hina Rene Maungane a va ku ri i Xikwembu xa rirhandzu. Sweswi hi ta hi ya nghena a buku ka bukwini ya hina ya Luka 23. Luka 23, muvhali u ḓo ri vhalela. Hi ta kombela muhlayi a hi hlayela na hi Xitsonga. A ri vhalele nga verse 18, from verse 18. Hi ta ta sukisela ka verse 18. Vhathu vha thetshelese ipfi ḽa Mudzimu nga maanḓa. Vanhu va komberiwa leswaku ri va yingisela swinene-nene rito ra Xikwembu. Ipfi ḽa Mudzimu ndi ḽone ḽine ḽa ita zwoṱhe kha muthu. Rito ra Xikwembu hi rona leri endlaka hinkwaswo eka munhu. Muthu a nga ḓa kerekeni a ri ndo vha ndi kerekeni mara a songo pfa tshithu. Munhu a nga ta ekerekeni a vula leswaku a ri kerekeni kambe a nga twangi nchumu. Zwino zwi nyaga uri vhone vha dzhie tshifhinga tshavho vha vhe hafha. Swi lava n'wina mi teka nkarhi wa n'wina leswaku mi va kona laha hi nga kona. Ende ri humbela founu dzoṱhe kha dzi dzimiwe. Va kombela tifoni mufundhisi ku ri hinkwato a ti timiwe. Vha songo takuswa nga founu hafha vha siya ipfi ḽa Mudzimu. Leswaku mi nga tlakusiwi hikwalaho ka ku rila ka foni mi siya rito ra Xikwembu. Amen. Kha ri vhale. Luka 23 verse 18. Luka 23 verse 18. Huno gogo ḽoṱhe ḽa vhidzelela ḽa ri, Ṱusa uyu, u vhofholole Baraba. Ndi we a vha o kudzwa khothoni nge a vusa nndwa muḓini a vhulaha muthu. Pilato a dovha a amba navho nga ipfi ḽihulu a tshi funa u vhofholola Yesu. Vhone vha zhamba vha ri, Muvhambe, muvhambe kha tshifhambano! Pilato a amba navho lwa vhuraru a ri, O tshinyani? Nṋe a thi wani mulandu wo eḓanaho nga lufu kha ene. Litshani ndi mu rwe ndi mu vhofholole. Vhone vha zhamba nga maipfi mahulu vha ri, A vhambiwe kha tshifhambano! U zhamba havho na ha vhotshifhe vhahulu ha hulela. Pilato a haṱula a ri hu itwe zwine vha funa. A vhofholola uḽa we vha mu nanga we a vha o kudzwa khothoni o vusa nndwa a vhulaha muthu. A vha kumedza Yesu uri vha mu ite zwine vha funa. Vha tshi khou mu isa vha mu vha fara muṅwe muṅwe munna, Simoni wa Kirene, we a vha tshi bva masimuni, vha mu hwalisa tshifhambano. tshifhambano uri a tevhele Yesu o mu hwalela. Ha tevhela gogofulu ḽa vhathu na vhasadzi vhe vha vho ṱungufhala vha tshi mu lilela. Yesu a vha rembulutshela a amba navho a ri, Inwi vhananyana vha Yerusalema, ni songo lilela nṋe, ḓilileleni ni lilele na vhana vhaṋu, ngauri hu ḓo ḓa maḓuvha ane vha ḓo ri, Mashudu vha si na vhana, mashudu mivhili i songo beba na maḓamu a songo mamisa. Ndi hune vha ḓo thoma u amba na dzithavha vha ri, Weleni! Vha amba na mivhundu vha ri, Fukedzeni! Ngauri thandaṋu vha tshi ita zwingafha, yo ho omaho vha ḓo i ita zwinzani. Na vhatshinyi vhavhili vha iswaho vha iswavho uri vha vhuyo vha yo vhulawa na ene. Vho swika fhethu hune ha pfi dziṱhohoni dza vhathu, vha mu vhamba hone. Na vhaḽa vhatshinyi, muṅwe nga thungo ya tshanḓa tsha u ḽa, muṅwe nga thungo ya tsha monde. Huno Yesu a ri, Khotsi anga, vha hangwele, ngauri a vha ḓivhi tshine vha ita. Vhone vha kovhekana nguvho dzawe vha tshi ita madeṅwa. Vhathu vhone vha vho ima henefho vha tshi lavhelesa. Vha mu shonedza vhe na vhahulwane vha ri, O vha a tshi tshidza vhaṅwe, nga a ḓitshidze-vho arali e ene Kristo munangiwa wa Mudzimu. Na vhadziammbi vha mu goḓa vha mu isa vha mu isa mukumbi vha isa mukumbi ene. A ri, Arali u khosi ya Vhayuda ḓitshidze. Nga nṱha ha ṱhoho yawe ho vha hu na luṅwalo lu hu na luṅwalo nga luambo lwa Vhagerika na lwa Vharoma. Kha vhale zwavhuḓi 38. Verse 38. Nga nṱha ha ṱhoho yawe ho vha ho ṅwalwa luṅwalo nga luambo lwa Vhagerika na lwa Vharoma na lwa Vhayuda lwa ri, Uyu ndi ene khosi ya Vhayuda. Muṅwe wa vhaḽa vhatshinyi vho vhambiwaho a mu sema a ri, Arali u Kristo ḓitshidze u tshidze na riṋe. Uḽa muṅwe a fhindula a mu sola a ri, Atsina na iwe a u ofhi Mudzimu, ngeno u khomboni nthihi na ene? A vha riṋe zwo ri fanela, ngauri ri itwa zwe ra ḓiṱoḓela nga mishumo yashu. Hone uyu ha na tshe a tshinya. A amba na Yesu a ri, Murena, u nnyelele u tshi swika muvhusoni wau. Yesu a ri, Ngoho ndi a u vhudza, ṋamusi u ḓo vha na nṋe Paradisoni. Huno hu tshi swika tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuthihi ha ḓa swiswi shangoni ḽoṱhe, ḽa guma nga tshikhathi tsha vhuṱanu na vhuṋa, ḓuvha ḽa swifhala. Huno ṅwenda wo tsiraho tshikhethwa-khethwa wa kheruwa nga vhukati. Huno Yesu a vhidzelela nga ipfi ḽihulu a ri, Khotsi anga, muya wanga ndi u kumedza zwanḓani zwau. A ri u ralo a fhelelwa. Amen. Kha ri wane wa tshitshanga. Kha ri wane muvhali wa tshitshanga. Luke chapter 23, verse 18. Luke chapter 23 verse 18. Kutani va huwelela hinkwavo swin'we va ku, Susa loyi, u hi tshunxela Barabasi. Munhu yoloyi a nghenisiwile ekhotsweni hikuva a pfuxile dzolonga exikarhi ka muti ni hikokwalaho ka ku dlaya munhu. Pilato a engeta a vulavula na vona hikuva a a rhandza ku tshunxa Yesu. Kambe va engeta va huwelela va ku, N'wi vambe! N'wi vambe! A vulavula na vona, a vulavula na vona ra vunharhu a ku, Loyi u dyohile yini xana? A ndzi kumi eka yena nandzu lowu a nga dlayeriwaka wona. Hikokwalaho ndzi ta n'wi ba, kutani ndzi ta n'wi tshunxa. Kambe va huwelela marito lamakulu, va kombela leswaku va a vambiwa. Kutani ku huwelela ka vona ni ka vaprista ku va ku hlula. Kutani Pilato a A tsema mhaka a ku, A ku endliwe hilaha va kombelaka hakona. Kutani a va tshunxela la komberiwaka hi vona lava khotsiweke hikokwalaho ka dzolonga ni ku dlaya munhu, kutani a nyiketa Yesu eku rhandzeni ka vona. Kakuloko va n'wi yisa eku dlaweni, va teka un'wana wa lava vuriwaka Simoni wa Kirena, la humaka emasin'wini, Va n'wi rhwarisa xihambano endzhaku ka Yesu. Kutani vunyingi lebyikulu bya tiko ni vavasati lovo tala a va n'wi landza va ri karhi va tiba swifuva, va n'wi rila. Kambe Yesu a rhendzelekela eka vona a ku, Vanhwanyana va Yerusalema, mi nga ndzi rileli, tirileleni n'wina ni vana va n'wina. Hikuva vonani, masiku ma ta, lawa va nga ta ku, Ku katekile timhika ni makhwiri lama nga velekangiki ni mavele lama nga an'wisangiki. Enkarhini wolowo va ta ku eka tintshava, Hi weleni ehenhla, ni ka switsunga, Hi funengeteni, hikuva leswi va swi endliseke xisweswo eka eka rihunyu leri tsakamaka, ku ta endlisiwa yini eka leri omeke? A va yisa na van'wana vambirhi swi ri swidyohi ku ya dlawa na yena. Kuteloko va fikile exivandleni lexi vuriwaka lexi va nge i Ripala, va n'wi vamba kona. ni swidyohi, xin'we eka vokweni ra xinene, xin'wana eka lera ximatsi. Kambe Yesu a ku, Tatana, va rivalele, hikuva a va tivi leswi va swi endlaka. Kutani va avelana tinguvu ta yena hi ku ti hlahlula hi tivuhlolotwana. Vunyingi a byi yimile byi languta, na tona tihosi ti n'wi tseketsela ti ku, U hanyisile van'wana, a tiponisi na yena loko a ri Kreste, muhlawuriwa wa Xikwembu. Na tona tinhenha ti n'wi tseketsela, ti tshinela, ti n'wi nyika ntsuvi, ti ku eka yena, Loko u ri hosi ya Vayuda, tiponise-ke. Kambe a ku ri ni papila enhlokweni ya yena leri nge, Loyi i hosi ya Vayuda. Xidyohi xin'wana xa leswi vambiweke xi n'wi tseketsela na xona xi ku, Loko u ri Kreste, hi ponise na hina hi ponise. Kambe xin'wana xi n'wi holovela xi ku, Xana a ku chavi Xikwembu ha yini, kasi u avanyisiwe swin'we na loyi? Kasi loko hi ri hina, swi hi lulamerile, hikuva hi amukela leswi fanelaka leswi leswi hi swi endleke. Kambe loyi a nga dyohanga nchumu. Kutani xi ku eka Yesu, Hosi, ndzi anakanye loko u nghenile eku fumeni ka wena. Yesu a ku eka xona, Kunene ndzi ta kunene ndzi ri eka wena, namuntlha u ta va na mina eParadeyisini. Hi nkarhi lowu laveke ku va wa 51, munyama wu va kona emisaveni hinkwayo ku fika enkarhini wa 54. Dyambu rona ri endla ntima, kutani nguvu yi tsema leyi tsemakanyaka etempeleni yi handzuka hi le xikarhi. Kutani Yesu a huwelela hi rito lerikulu a ku, Tatana, ndzi nyiketa moya wa mina emavokweni ya wena. Loko a ri karhi a vula sweswo, a fa. Amen. Haleluya. Vhathu vha Mudzimu ri khou amba nḓila ye ya vulwa tshifhambanoni ya u ḓo tshidza riṋe. Vanhu va Xikwembu hi vulavula ndlela leyi pfuriweke exihambanweni leswaku yi ta pfuna hina. Amen. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa hone ḽa u vulwa ha nḓila. Kha riṋe a zwi ngo itea kha iḽa miṅwaha ya kale kale, zwo itea zwino. Namuntlha i siku ra kona ra ku pfula ndlela. Eka hina a swi endlekangi ka malembe lama ma khale, kambe swi endleka sweswi. Ndi tshone tshifhinga tshine muthu a nga ḓi humbula ngatsho. Hi wona nkarhi leswaku munhu a ti ehleketa ha xona. A sedze ḓuvha ḽine a ḓo fhambana na ṋama yawe. Langutisa siku leri a nga ta hambana ni nyama ya yena. That's why ri tshi ri kha vha humbule zwavhuḓi. Hi swona mfundhisi vo n'wi ri ehleketani kahle. Ngoho ndi a vha vhudza kha vha humbule zwavhuḓi. Ntiyiso ntiyiso va mi byela ehleketani kahle. Ngauri vho bebiwa vho bebiwa. Hi ku mi beburiwini mi beburiwini. Tsho salaho ndi u fa fhedzi a huna iṅwe pulane. Swi nga sala eka n'wina ntsena i ku fa a ku na ndlela yin'wani. U si na Jesu. Se loko mi nga ri na yena Jesu. Verse 18 kha vha A yena ka verse 18. Verse 18. Huno gogo ḽoṱhe ḽa vhidzelela ḽa ri, Ṱusa uyu, u ri vhofholole Baraba. Ni khou zwi pfa zwori vhathu vha shango vha funa mini? Vhathu vha shango vha ḓo wela vhutshinyi, vha vhu ḓowela vha vhu funa. Amen. Ngauri vhutshinyi vhu vha ita uri vha khoḓwe nga vhathu. Hezwi tshi vhulaha vhaṅwe ḓo pfa tshi burasimani vha burasimani vha ha sendeli uyu vha ka muri tsho fa tsho ndo go vhulaya vhathu vha ndi ndi branyini instead vha mu thuse vhana khou ṱuṱuwedza uri a vhulaye vhathu ngori pride i bva hanefhaḽa ndi na thumo ḓivhona thumo ḓihudza mara tshi khou fa tshithu itshi. Swi twa leswaku ri vanhu va misava va rhandza yini? Va rhandza ku tikukumuxa na ku themendheriwa leswaku i brasmanimani. I brasmanimani, munhu loyiwani i pfuna yini? Hikuva i le ku feni musi munhu loyiwani. Ngauri arali hu si na Jesu wa fa wo ralo, ha mukala wanga vho ri vha mpfuni vha ri a huna khombo ino fana na heyi, a huna accident ino fana na heyi. Ri tshi khou bva hafha Mulomulo vha ri khou pfa upfi vhathu vho dzhena vho vhulawa nga basi 45 vha tshi bva Botswana, vho fa vhoṱhe, vhaṅwe vha tou swa nga mulilo. Mara vha si na Mudzimu a zwi thusi tshithu, a zwi shushedzi Mudzimu zwori vho fa nga mulilo vha 45. Ku vula ka mufundhisi Mpfuni tolo a va ri karhi va vulavula na mufundhisi Kutama leswaku ri ku na bazi ri nga wa ri dlaya vanhu va 45. Vho Mpfuni vha ri, A hu na khombo yo no fana na musi muthu a tshi fa a tshi na a si na Mudzimu e muitazwivhi. Heyo khombo ndi khulwane. Zwino nda nṋe nda vho nda ri, Hu na vhathu vha 45 vho no vho tou swa nga basi vha wela mulindini nga basi ḽa Putco. A zwi thusi tshithu, lufu lwo vhifhaho a lu ambi vhukhristu. Mfundhisi ku tama va kombisa leswaku ri vona va ri ku hava khombo va ri mfundhisi mpfuni a va ri ka va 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 byela leswaku ri ku hava khombo ra ku fana na loko munhu a fa a nga kumangi Kriste. Se ivi vona mfundhisi va vulavula timhaka ta ku ri tolo ku na vanhu va nga fa hi bazi ra ka Putco ku fa 45 same time enkarhini wun'we. Mara arali u si na mudzimu vho ḓi vha heleni zwezwo. Va kombisa leswaku ri khombo loko va nga ri na A hu na iṅwe pulane heleni. Mandivhudza a hu na iṅwe pulane ine mudzimu a nga itela muthu. Pulane ndi nthihi ya mudzimu a itela muthu yo pfi Jesu. A hu na iṅwe pulane. A hu na. Hedzo pfi ndo thanga ndo clever ndi vhutsilu na vhutsilu. Pulane ndi nthihi yo imiswaho Jesu. Malofha a Jesu a shuma kha muthu kha mudzimu wese. Amen. Va kombisa leswaku ri ku hava ndlela yin'wanyani. Ndlela yin'wanyani i ku kuma Kristo. Kristo ngati ya yena hi yona leyi nga yimisiwa yi ri yoxe. Amen. Kha ri pfe muhedeni wa nga nnḓa wa lushaka lwa nga nnḓa a khou itela murena washu tshilidzi. Mara vha hawe vha ri A hi Verse 20. tweleni wa le handle loyi a vulavula a ri karhi a endlela va ka vona tintswalo. Jaji ko jaja mara vhone vha ri jaji wa jaji wa jaja zwone is wrong. Ita zwine nṋe ra funa ngori hoyu ndi bhururu washu. Hlamuseta leswaku ri muchuchisi a ri karhi a chucha timhaka kambe vona va ku ri a hi swona sweswo endla leswi hina hi vulaka swona a dlawa. 20 verse. Verse 20. Pilato a dovha amba navho nga ipfi ḽihulu a tshi funa u vhofholola Yesu. Vha khou zwi pfa u khou ṋenga Pilato. Havha vhathu vha vho bhururu wawe. Habe o bekwa Bethlehem ndi ṅwana wa Dafita o bekwa Bethlehem a pfutshela Nazareth. Zwino ngori ono vha Nazareth ono vha Munazareth a vha tsha ḓivha zwi Mujuda hoyu. Amen. Mara muthu wa nga nnḓa u khou sumbedza tshilidzi kha hoyu munna hoyu. Ane u khou sumbedza uri hoyu muthu wa ngo tshinya tshithu. Ḽi tou vha vivho fhedzi ḽa havha. Mara naho zwo ralo pressure ya dzhena. Mara hey bro, hey bro, ndi khou ri hoyu. Maswitwa Pilato a ri karhi a zama ku doja mhaka a kombisa leswaku ri a ni voni nandzu ka munhu loyiwani. Kambe munhu wa le handle a ta na yena a kombisa leswaku ri munhu loyiwani a nga na nandzu kambe vanhu ntshungu wu vula leswaku a fi munhu loyiwani. Mano, mara mutsiko u khou bva gai zwino? Mutsiko u khou bva kha tshilidzi tsha Mudzimu. Tshilidzi mathoma ndi ambe afho. Mudzimu na tshilidzi tshine a tshi tshitela vhathu ana sa tshi pfesesi tsha nga tshi khou huvhadza. Amen. Habe na vhukhristu vhune ra vha khaho tshi pfi muthu u ela zwivhi a iti zwivhi. Kha iwe ano sina vhuṱali u vhona mutsiko. Zwino ndi khou tsima zwiḽiwa zwine nda zwi funa zwine nyemulo ine a i teni u tou bva tshoṱhe mara u khou tsima zwiḽiwa u tonga ndi pressure ine wa khou ṋewa. Zwino kha vha bvi u ita mini afho? Mutsiko wa Mudzimu, pressure ya Mudzimu, mulano wa Mudzimu u mu ṋea zwori kha fe na ene ṅwana hoyu. Kha fe na ene ṅwana maṅwalo a ḓadziswe e nda amba zwori u funa u fa so. Mudzimu u sedza thungo uri kha fe nga ko kufele kune Majuda vha khou ku ṱoḓa. Va kombisa leswaku ri ku na ntshikelelo wa Xikwembu lowu humaka eka Xikwembu ku fana na sweswi hi le ka Kristo. Xikwembu xi nyika ta Kristo leswaku na yena a fi tanihileswi na Majuda va ri karhi va lava swona. Kha vha fika ka 21 vha fhedza vha vha koma na vha vha Verse 21. Vhone vha zhamba vha ri muvhambe, muvhambe kha tshifhambano. A vha tsha ḓo amba. A vha tshena tshilidzi. Tshilidzi tsho bviswa khavho. Ho sala lufu fhedzi. Twanani se ni a va ha vulavuli kunene. A ka vona ka ha ri hava tintswalo. Ku sele ku fa ntsena eka vona. Mudzimu o bvisa tshilidzi khavho a ri kha vha vhone lufu fhedzi. Mara hu khou itelwa muthu wa nnḓa. Xikwembu xi susele tintswalo eka vona xi ku ku sala ku vonakala rifu ntsena. Zwi khou itelwa vhone vho ḓa hafha nga ano maḓuvha. Zwi khou itelwa na nṋe ndo rali. Ee vhathu vha Mudzimu a ri ngo ḓa ro rali afha. A zwi swika afho zwi a vhaisa. A ri ngo ḓa ro rali afha. Ro ḓa ri na zwivhi ro tou kona u vha tshi fhira vhone. Mhaka leyi Mara tshilidzi tsha ri ṱanzwa nge ra tenda u khotha mukomana wanga kha vha khothe. Mhaka leyiwani a yi endleriwangi n'wina ntsena. Kha vha khothe phanga Jesu ngori tshilidzi tsho ḓa tsha fhira a ri ḓivhi December ri ḓo dzhena roṱhe ndi a vha nela ri nga si dzhene roṱhe. Va kombisa leswaku ri mhaka leyiwani ya tintswalo leti a ti endleriwangi n'wina ntsena, hambi ku ri vona mufundhisi va endleriwile tintswalo letiwani. Va kombisa leswaku ri khinsama emahlweni ka Xikwembu leswaku tintswalo letiwani ti kota ku va kona ehenhla ka wena. Vha khou zhamba vhathu havha vha khou vhenga bhururu wavho, mathina vhone vha khou ri muvhambe kha vhambiwe vhanna vha tshile. Mudzimu a si tsha vha washu fhedzi, a vhe wa shango ḽoṱhe, mara zwi nga ngomu vha sa zwi pfesesi. Va kombisa leswaku ri a va ri karhi va huwelela leswaku ri a fi kumbe a vambiwe, kambe a ku ri leswi Xikwembu a xi lava swona, mara vona etimbilwini ta vona a va nga ri na ku twisisa. That's why u tshi pfa Mudzimu a tshi ri ḓuvha ri kha vhene wa Majuda 144,000 ine ya ḓo ya kha Jesu, ine ya ḓo mu vhidza Jesu, ya vha vho vha malaifa hafhaḽa kha lolu lushaka lu khou zhambaho lwe a lu sanda zwa zwino a tshi khou itela vhone. Swona laha Xikwembu xi ngo ri 144 hi kona lava 144,000 hi kona lava xi nga ta va langa leswaku ri va ya nghena eku fumeni ka matilo, leswi karhi xi endlela eka Jesu loyi. 22 verse vabve. Pilato a amba navho lwa vhuraru a ri, O tshinyani? Amen. Nṋe a thi wani mulandu wo eḓanaho nga lufu kha ene. Litshani ndi mu rwe ndi mu vhofholole. Mara pressure ya ri Vhone vha zhamba nga maipfi mahulu vha ri a vhambiwe kha tshifhambano. Imani ndi ambe ya vhathu vha Mudzimu thi vha nga hana zwino, mara ndi a vha betshela nga Mudzimu a tshilaho, vha ḓo ṱangana naho mafhungo phanḓa. Va kombisa leswaku ri sweswi mi nga ala, kambe va mi bejela mufundhisi timhaka leti va mi hlamusetaka tona, mi ta hlangana na tona hi siku rin'wana. Hezwi vha muya u tou tupuwa, u tshi tupuwa tshi tufu vha tshi ri kilikiti fhasi. Hoyu muya uyu u ḓo khou pfesesa zwino, u ḓo vha khou pfesesa zwino. Hu ṱoḓea nḓila, nḓila uri ndi nṋe nḓila na mafhungo ngoho na vhutshilo. A hu na ḓaho khotsi a si ḓala a sebe. A vha nga vhu iti vhutswotswi vhune vha itela vhathu, a vha nga vhu iti vhutswotswi vhune vha itela musadzi wavho, a vha nga vhu iti vhutswotswi vhune vha itela munna wavho. Vha ḓo vha vhoṱhe thwi. Ntsena loko, ntsena loko ntsumbu wu ku bi ehansi, hi kona moya wa n'wina wu nga ta kota ku vona ntiyiso. Vutsotsi hinkwabyo lebyi mi byi endlaka, mi nga ka mi nga byi endli lebyi mi endlaka nsati wa n'wina kumbe lebyi mi endlelaka bhururu wa n'wina, ku ta huma ntiyiso ntsena. 22 kha vha 22. Verse 22. Pilato a amba navho lwa vhuraru a ri, O tshinyani? Nṋe a thi wani mulandu wo eḓanwaho nga lufu kha ene. Litshani ndi mu rwe ndi mu vhofholole. 23 Vhone vha zhamba nga maipfi mahulu vha ri a vhambiwe kha tshifhambano. A vha tshina tshilidzi, a vha tshina tshilidzi, uri tshivhi tsha muthu tsha swika tshikaloni ha tsha pfesesa, ha tsha pfa. Tshivhi tsho kaliwa, tsho kaliwa tsha wana tshi kha weight yo fhelelaho, tsho ri gidi, ha tsha pfa muthu. Na lwa nga tshisana tsha pfa muthu wa zwi ḓivha, ndi zwone zwine nda shumela fhano. Arali wa nga dzhena kha evangeli wa tshimbila khayo tshi ita zwivhi, a ḓo mbudza ḽiṅwe ḓuvha. Kombisa leswaku ri ntshungu lowukulu. A hu na vhathu vho no ḓo pfa vhuṱungu u fhirisa vhathu vho pfaho evangeli. Vhe vha dzula khayo vha ḓa vha i shumela, vha vha vhaimeleli, vha ḓa vha vha vhatshumeli, vha vha vhafunzi, vha vha tshi ḽa zwivhi, vha tshi ḓi ita vhutlevanyana. U khou ita clever, u khou ita clever nnyi? Uri khou vhulaya muya wawe. Arali tshi tshi wo tshi fara, arali wo swika kha musadzi wa fela khae, ndoufa. Clever vhu ḓo bva, vhu ḓo bva gai? Vhu ḓo bvafhi? Vhu ḓo tou pfisa lu clever hone. A thi zwino wo fela hanefhaḽa khae, wo fela tshivhini, u ḓo vha vhuṱanzi zwo ndo fela matopeni. Ende ni fanela u vha u khou i pfa u tshi tshimbila dzi conference dzoṱhe, u tshi ya dzi mbuseleni dzoṱhe, mara nga ngomu na tshidzumbe. Vhese yi hlamuseta leswaku ri kumbe ntshungu wu ku ri a vambiwe. Va kombisa leswaku ri ku hava khombo ra ku vava ku fana na loko i ri kona kwala evhangelini, i ri karhi kumbe i ri muyimbeleri, kumbexana i ri muchumayeli, kumbe i ri mufundhisi, kambe u ri karhi u dya xidyoho. Wena u ri karhi i tumbeta, kambe u ri karhi u swi tiva leswaku ri wena u mudyohi. Mara pfesesani hafha, hezwi tshi ita vhutsotsi yoṱhe ngomu vhangelini, vhaṅwe vha fanela vha u pfesesi, ende wa vha vhenga. Vhori u vhona ungari vha khou vhonolola, ende ri khou vhonolola. Muya wao wa tshaisana na yashu. Ri a banana. Tshi amba tshi khakha, wa amba tshi khakha, ya kuḓana. A ri pfesesani, vhaṅwe ri khou ḽa tshivhiwa. Mufundhisi va kombisa leswaku ri loko i ri kwala vhangeleni i ri karhi i endla xidyoho, a wu koti ku twisisa vazalwana van'wana hikuva u le xidyohweni wena. U tou nga ḽihoro. Golo ḽi hanedzi. Tshiṅwe na tshiṅwe tshavhuḓi u ya phosa. Tshavhuḓi u ya u phosa. A u ḓiṱoli zwo ri why. Sumba vhaṅwe. Mathina golo tshivhi afho. Nṋe a ri ḓivhi tshithu. A ḓivha uri ndi ṅwana Mudzimu. Va kombisa leswaku ri wena i fanisiwa na tipolitiki leti ti kanetanaka hikuva wena u va u ri xidyohweni loko un'wana muzalwana a vulavula wena u kokela tlhelo hi mhaka ya xidyoho lexi u xi endlaka. Kha vha pfe zwino hu itea mini zwino dzhara tshi bvisa zwanḓa. Haleluya. Bvisa zwanḓa imela kule. Imela kule hafha kha vhale kha 24. Verse 24. Pilato a haṱula a ri hu itwe zwine vha funa. Haleluya. Hu laṱiwa murwa wa Mudzimu. U a laṱiwa. Pilato o bvisa zwanḓa uri no tsha kona u ya phanḓa. Nga mulandu wa khou hana vha vhathu. Ndi vho kumedzene ndi wa havho. Dzhadzhi vhuroro tshi a bva zwino. Amen. Verse 24. Kutani Pilato a tsema mhaka a ku, A ku endliwe hilaha va kombelaka hakona. Amen. Zwino naa si vhathu vha Mudzimu? Mudzimu u khou nyanga u haṱula nga nḓila yavhuḓi. Amen. Amen. Namuntlha vanhu va Xikwembu, Xikwembu xi lava ku ta ahlula hi ndlela ya U khou kahle. nyanga u haṱula nga nḓila ine vhone vha ḓo sala vha safe. Xi lava ku tsema mhaka hi ndlela leyi n'wina mi nga ta sala mi ri kahle. Vha ḓo nyanga u haṱula nga nḓila ine vhone vha ḓo vha tshi haeliwa uri zwe nda ṱangana nazwo tshombo tha ḓo ṱangana nazwo. Zwe nda ṱangana nazwo tshombo tha ḓo ṱangana nazwo. Vho vhona mafhungo o ṱangana naye. Mara arali vha tshi tenda. Xikwembu xi lava ku tsema mhaka hi ndlela leyi n'wina mi nga ta ku loko mi ya kaya mi ku leswi ni nga hlangana swona exiyombo a ndzi se tshama ni hlangana na swona mara ntsena loko n'wina mi pfumerile mhaka leyi. Mudzimu u dzhadzha nga tshilidzi. Hoyu u khou dzhadzha nga mulandu wa pressure. Mudzimu a dzhadzhi nga pressure. Xikwembu xi tsema mhaka hi tintswalo loyi wa ni tsema mhaka hikwalaho ka ntshungu. U swi vona zwori kha vhathu a huna ngoho. Dzhadzhi i khou vhona a si na mulandu mara nga pressure ya tenda. Mara kha Mudzimu a zwi ralo. Mudzimu vha nga si mutele pressure. Hai vha nga mutele pressure. Vha ḓo zama maluvhi a vha tonga mbevha i khou tambaho ṱafulani so. Arali mbevha ya dzhiwa vhurotho vha vhewa afha ṱafulani vha i vhona tshi tshina tshi dzumama dzumama hanefhaḽa vhone vho lavhelesa so. I nga tshi ḓela nga vha khou i khou dzumama nga ḽofu ya vhurotho. Va kombisa leswaku ri ma swi vona leswaku ri loko mi nga teka xinkwa mi veka laya ivi kondlo ri lava ku ya dya n'wina va kha ma swi vona se ni mo tshama mi langutisa mo leswaku ri a xi tlharihaki xilo lexi hikuva leswi xi lavaka ku swi endla na swi vona swi fana na ka Xikwembu loko n'wina mi ri karhi mi endla swidyoho Xikwembu xi va xi kha xi mi vona leswaku ri a mi tlharihanga. Ehe, kha ri bva kha 25. A vho folela uḽa we vha mu nanga, nge a vha o kudzwa khothoni, o vusa nndwa a vhulaha muthu. Aleluya! Vhaṅwe vhoṱhe vha sathu hangwelwa zwivhi, tshigwevho tshavho ndi tsha uri vha khou ya heleni. Amen. Haleluya! Mashudu ndi dzingana ṋamusi? 29. Ṋamusi ya 29. Ha, ḓi si tsha tshi ya bva. Haleluya! Ḓi si tsha tshi ya bva. Amen. Hafho khou bviswa munna wo vhulaya muthu, iwe wo ngo vhulaya muthu, u tou ḽa zwivhi zwau nga mulandu wa mutsiko wa zwivhi. Amen. Mara na musi vho ḓa fhethu hone ni na ṱangana nayo, ni ambedzana zwino ni a pfumedzana, dzi sa tshi ya wela mbiluni. Amen. Verse 24. Yeah, verse 20. Verse 25. A vhofhola uḽa we vha mu nanga, we a vha o kudzwa khothoni, o vusa nndwa a vhulaha muthu. Houḽa we vha vha vho mu nanga, na Mudzimu a tshi vha kokodza vha tshi ḓa hafha vho nangwa ngae. Ro fakadzela vhathu vhanzhi uri vha ḓe vha pfe ivangeli, mara a vho ngo swika fhano. O swikaho ndi vhone he vha nangiwa nga Mudzimu. Muṋe wa Mudzimu wo sumba vhone uri vha ḓe fhano vha pfe ivangeli, vha pfe mafhungo maḓifha, vha pfe khosi tshi vhambiwa tshifhambanoni, i vhone tshi nembelela tshifhambanoni, ndi hone u tshidzwa havho. Ḓuvha ḽa hone ndi lini? Kombisa leswaku ku na vanhu vo tala lava nga va fakazela leswaku va ta a pasekeni kambe a va kotanga ku fika ku fikile n'wina leswaku mi ta kota ku twa na ku vona loko hosi yi vambiwa exihambanweni siku ra kona hi rona reri hi nga eka rona. 26. Verse 26. Vha tshi khou mu isa vha fara muṅwe munna Simoni wa Kirene, we a vha a tshi bva masimuni, vha mu hwalisa tshifhambano uri a tevhele Yesu o mu hwalela. Amen. A mathina ro ngo khakhana riṋe vha rema tshitele tshifhambano. Makhulu washu o tshi hwala. Va kombisa leswaku na hina a hi hoxanga loko hi landzelela evhangeli loko hi rhwala xihambano na kokwana wa hina. Simon u xi rhwarile. A va khou swika Majuda vha i vhona ngwana ya Mudzimu zwine tsha kona zwino. Mani vha fhela zwino. Vho sokou gogoba goba huru. Goba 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 huru. Goba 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 huru. Vha swika zwo koleka man. Koleka man. Ndi mwana nga phuri kha nṋe afho. Khori muno rema. Ei Simon hwala. Kera tshena tshena tshifhambano. Uḽa nga mulandu wa mutsiko wa Tshijuda. E kha shango ḽa Majuda. Tshena fhadzi ha gwala. Haleluya. Hwalela khosi tshifhambano. Ndi vha ndi vhona fara nga murahu i khou tevhela. Nga murahu nga vhona tshifhambano. A tshi khou gonya Golgotha. A khou gonya Golgotha. Golgotha. Tshikari ya mifhaṱohoni. Muvhili dzi dzimbanga fhedzi. O tou nga dziphamba. A tshi tsha kona tshithu. Nga murahu nga vhona tshifhambano. Nduru washu. Va kombisa leswaku ri ntshungu lowo tala wa Majuda a wu yimile wu hlalerile hosi loko yi ri karhi yi tsekatseka na xihambano. Ivi Majuda van'wana va vona un'wana wanuna va ku Simon, ivi va byela Simon leswaku n'wi rhwalele xihambano. Ivi Simon a rhwala xihambano a famba na xona a rhwalela hosi. Amen. O xi rhwalela na riṋe vhana vha mianga. U pfi ano fulova mu ana fulova muya nga hwala tshifhambano tshawe. Nga hwala tshifhambano tsha vhantevheli. Haleluya. Na musi tshifhambano tshi hone tsha ima nṱha thavha hanefha Golgotha. Hune ra gonya thavha ra gonya so. Haleluya. Ri vhona unga ro ḓa dzitendeni. Mathina ro ḓa tshifhambanoni. Ro ḓa Golgotha. Tsha swikile Golgotha. Ro swika. Ro swika roṱha. Haleluya. Nga ri tshi rabela wa ri baba ndo swika. Ndo swika. Ndo ḓa baba. Ndo tshidze muṋe wa. Va kombisa leswaku ri Simon u xi rhwalele xihambano a rhwalela Kristo. Kristo na yena u xi rhwalele xihambano a ri karhi a rhwalela hina. Va ku ti kahle esikwini ra namuntlha makwenu wa mina na wena u nga xi rhwala xihambano lexi xa Kristo. Va ku ri i nga xi rhwala makwerhu, i nga xi rhwala xihambano lexi. Vhathu vha lushaka lwa hashu nṋe ndi vhona mudzimu o itela tshilidzi kha shango ḽa hashu kha maṅwe mashango a zwi tendeliwa amba ivangeli kha maṅwe mashango o to amba ivangeli ri a to thutubiswa ro dzula hanefha ha poswa bomo ya vhulaya roṱhe mara fhano ro vulelwa muṋango ṅwana miyanga ndi khou to vha humbela vha songo konḓisa mbilu yavho Va ku vamakwerhu hi vona Xikwembu xi hi endlerile tintswalo eka tiko ra ka hina. Eka man'wanyana matiko a yi pfumeleriwi ku ku vulavuriwa evhangeli. Va ku ri na wena Xikwembu xi nga ku endlela hi tintswalo eka siku ra namuntlha. 20 na ka 30 Verse 30. Ndi hune vha ḓo tho vha nga thoma ka 31 Verse 31. Ngauri thanda nṋu vha tshi ita zwingafha yo omaho vha ḓo ita zwinzani. Na vhatshinyi vhavhili. Verse 32. Na vhatshinyi vhavhili vha iswavho uri vha yo vhulawa na ene. Vha swika fhethu hune ha pfi dziṱhoni dza vhathu. Amen. Ai, hanefha ro swika zwino. Same verse. Vho swika fhethu hune ha pfi dziṱhoni dza vhathu vha mu vhamba hone na vhaḽa vhatshinyi muṅwe nga thungo ya tshanḓa tsha u ḽa muṅwe nga thungo ya tsha monde. Amen. Hallelujah. Come on, come on. Verse 32. Chapter. Verse 32. A va yisa ni van'wana vambirhi swi ri swidyohi ku ya dlawa na yena. Hiloko va fikile exivandleni lexi va nge i Rivala, va n'wi vamba kona ni swidyohi, xin'wana a xi va evokweni ra xinene, xin'wana eka lera ximatsi. Amen. Vho no swika zwino Golgotha. Hallelujah. Se va fikile a Golgotha. Tshumelo ya matsheloni yo khauwa sa swika hafha. Zwino nga ano masioni masiari ya swikisedza. O no swika Golgotha vho miyanga. O no swika tshivhidzo. O no swika Golgotha. Muswitsi washu. U vula nḓila ya miya yashu. U fhodzwa malwadze dzintho dzi a vulwa. Ro fhodzwa nga ntho ṱhanu ṱhanu. Nga ano masiari muṅwe na muṅwe swika fhano ha tsha kona malwadze malwadze oṱhe a bviswa zwivhi zwi a kuvhiwa halleluya Kombisa leswaku ri na mixo ntirho wa hina wu herile hi nga se fika laha hi nga kona se sweswiwani se ni wu fikile a Golgotha va kombisa leswaku ri yi tlhaviwile timbanga ta ntlhanu se ni hi fikile eka nhlikani luwa zwino ane a funa u tshidzwa wa ndi ndoda ḓibonele va kombisa leswaku laha a lavaka ku hanya i ndoda wa tilavela wa ḓivhonele we muṋe sori na nṋe vha fhala tshifhambanoni ndi a swika wena n'winyi wo tilavela leswaku na mina vo na fika laha xihambanweni hafhala tshifhambanoni ndi a swika ku laha xihambanweni na mina na fika ngauri tshifhambano nga ano masiari tsho ṱokwa hafha zwino eka nhlikanoni xihambano xi dzimiwile laha hi nga kona. Vha tshi swika nṱha ha thavha vha mu vhamba tshifhambanoni. Amen. Loko va fika ehenhla ka ntshava va n'wi vamba exihambanweni. Muṅwe nga thungo ya xawula, muṅwe nga thungo ya xamoya. Un'wanyana hi tlhelo ra xa xakudya, un'wanyana hi tlhelo ra ximatsi. Vha ḓi swika vha mu adza fhasi. Va fika va n'wi tala ehansi. Vha rwela zwibigiri. Belela swipikiri. Va rwela swipikiri. Belela swipikiri hi matlhelo hinkwawo. Va yimisa xifambano xa yima. Va kula xihambano va xi yimisa. Ngwana ya Mudzimu ya nembelela. N'wana wa Xikwembu a cikinya xihambano. A tshika baji yo hangarwa kha hanu, baji yo hangarwa. Ana na baji loko yi hangariwele ehangareni. Va va kuma vanhu va vhoṱhe vhafunziwa vhoṱhe vho ṱuwa vhoṱhe. Makwenu wa vona na vafundziwa hinkwavo a va tsutsumile. A si na mulandu ndi hoyu wa vhukati. Loko ka nga ri ku na nandzu a ku ri loko le xikarhi. Hoyu a ri nga fona mulandu. Ho hala tlhelo la ri na nandzu. Hoyu a ri nga fona mulandu. Loyi a nga hala ka ximatsi a ri na nandzu na O yena. imiswa lushaka lwoṱhe ḽi mu vhone. A yimisiwa Kristo tiko hinkwaro ri n'wi vona. Magani yo imiswa uri sina ḽi mu vhone.